manifestu dotyczącego tego, jak pisać piosenki, o czym napisał, nie pisząc, Wacław Potocki. Nie napisał, ale gdyby napisał, napisałby pewnie tak, jak ja bym napisał, choć nie napisałem za niego, ale za siebie. W rezultacie napisałem poetykę według Wacława Potockiego słowami Kowalskiego. Pisać trzeba gęsto, by Rym w Rymie wędził się jak węgorz w wonnym dymie. Słowa jak hajdubki w ryzie lub jak bulldog, gdy się wgryzie. Słowem słowo musi puści niby gwóźdź. Poemat a poważniejsze nieco Dawidowym światłem niechaj świecą. Niby żar w kadzideł dymie, frazy mają ruść olbrzymie. Daj grzbiecie, Boże daj, posiąść raj. Ale teraz byle ćwik uparty produkuje wiersze jak pękarty, śród słów czyniąc jak śród zwierząt niekontrolowany nierząd, kaliopy psując szczyt wciska kit. Niepohamowany szał mnie chwyta, gdy takiego widzę parazyta. Zaraz wino w gardło leje i popełniam epopeję. Pod jej ciosem pada z ran grafoman. Wiersze pisać to połowa chwały, trzeba jeszcze, aby smakowały. Gdy się towarzystwo zbierze, czytać zacznę przy deserze. Muszą chciwiej słuchać ud niż pić miód. O splendory nie turbuję głowy, bo ja jestem wierszokleta wsiowy. Na Pegazie jak na łysku po parnaskim gnam pastwisku, mając u Olimpu stóp, dom i grób.